Indi nkarikana ndina irandu riaku ria Kalono. Rwari yukari ntuku ya ukungwira Idul Fitri, indi uti muntu ambita kuruma pilau. Uti untu nontu burio. Nkarikana ntuku inkaithiri, ntikwenda kwinya kiumia kitathira. Unakala woro okwa indi tutukwani tutina inya bwa kubwithia na tutina mbia. Tutukwani tu muchore wetu etawa Mutembei, eya. Mutembei akiya, na kabuyu akamatite atwira, "Inkona utithio inya bukuria kana ukunda, indi ugwe ibio ndaburetera." Twakunda naicho. Twamikunda kwari mathaene ya thaa 12 cia woro. Twakunda indi ntikwenda kua we, tolwe nyina aturi, ambirie wikwa mpara. Riria ukalaa wakua, ontu aturi mpara na utio aeta kuura nyama thaa ii, tuthinje imburi turie. Kalawa kwi mburi imwe ari. Atwetikaniria twinthe twithinja mburi ya kalawa turie. Na ubu twathinja, twakia, twakunda inya muthuri, na twaria. Rukiri ukira, kalawa nu ari o mbere ukira. Atwita akuru, twetika tu baili na tembe twatura, twamurimbi. Atwira utuku tutathinjire mburi, na twaria. Twamwira, "Ii, ni atia?" Atwira, "Tira mburi o ara, ndu ntikona kuru. Ntikwenda kwiguru twarire, ndu inya ni ntikumenya imbi ndite." Purity Richard. No kuri mwenetu mathithia na ngetwa Phineas Imana, ngakwenda utuku bwa tuketha tucemanagia rukiri kimubango ya kugukia.